Silaturahmi di malam Ramadan. Insyaallah bawa keberkahan. Apalagi ini tamu tamu yang kita kenal nih, namanya satu main. Ini gimana Bang kabarnya? Baik, baik kok. Alhamdulillah. Ya, gimana? Bang? Alhamdulillah masih sehat. Jadi itu intinya ntar malam mau ngadain apaan? Itu bangunin sahur. Bisa. Bisa, itu juga inti dari kita berkumpul ini untuk mengadakan sahur bareng sama buka bersama. Iya, Bang. Mau ya kalau bisa mah ini pakai arak ini marawis orang bangun sahurnya. Kalau kita adain buat satu kampung aja. Cari keberkahan lah namanya bulan puasa. Biar dapat pahala. Iya. Insya Allah kita bangunin orang buat sahur. Lagi tadi kita kan tadarusan nih. Insya Allah. Sono anak-anak masih pada latihan. Alhamdulillah masih. Cuman ya karena bulan puasa kita batasin nggak terlalu lama lah. Oh. Yang penting tetap bergerak, harus bergerak. Namanya permainan silat Betawi harus. Jangan sampai pas karena bulan puasa mandek gitu, kagak latihan lagi, sayang kan. Biar pakai sedikit kan, udah. Iya, pegel badannya. Iya. Intinya gitu. Jalan-jalan ke Cibitung, pohon sawi banyak dilihat. Ayo Bang Titu, aku anak Betawi kagak bisa silat, itu Iya, penting. Cakep. Ngomong katanya mau nyari Bang. Gini, begini nih Kong, ceritanya Kong. Ada intisarinya di rumah. Ada yang ganggu-ganggu sedikit. Menurut orang-orang sih banyaknya ya deh burung kutut yang intinya kutut putih mata merah. Itu kok Putih, mata merah. Mata merah. Oh jadi. Oh ya ntar deh kita cariin deh kalau ada. Emang udah nyari kemana aja? Ya ini sih belum nyari, cuman nyari informasi lah. Informasi yang lebih aktual dan percaya. Oh, insya Allah kalau misalnya buat begitu mah namanya ini kan ya jodoh-jodohan kalau kita mah kalau ada. Tapi siapin ntar buat sahur, jangan lupa. Iya, tenang kalau sahur. Bangunin sahur itu wajib. Jangan tidur dari sore, nggak bagus. Main Majapahit itu gimana ceritanya dong? Ya kita ini Tahu. Semakin kita berani nyari duit nggak bakal sulit. Jadi cemani Majapahit bukan begitu. Tapi mah itu kan mitos. Sekarang intinya banyakin zikiran lah. Memperbanyak baca sholawat. Nih, sekarang istighfar. Insya Allah ada jalan keluarnya. Ini malam penuh berkah. Wih. Kita hiasin dengan yang apa dong maksudnya? Ya bagus-bagus gitu. Kalau itu ntar aja di sebaran. Masalah perkutut mah. Jadi emang kayaknya di situ nih lagi ada, kalau dilihat nih lagi pikirannya lagi wah berkemelut, berkecambuk. Camuk juga nih kayaknya, orangnya pendiam. Tapi kalau dia kena ngomong nih, masya Allah nih orang bukan begitu nih. Iya, nah. Marhaban ya Ramadan, selamat datang bulan suci Ramadan. Jadi intinya begini, Bang, pohon klenik daunnya lebar, biar lebar enggak bersentuhan. Cari rezeki itu harus yang sabar. Orang sabar disayang Tuhan. Itu bagus. Pakai yang gitu ya. Terima kasih. Salam dari Bang Min.